Ya, sampai mana tadi ya? Nah, kita selamat datang kembali di dalam channel Indra Kusuma Sejati. Kali ini saya akan coba berbagi pengalaman kepada teman-teman ya, bagaimana caranya kita membuat subdomain, cara membuat subdomain melalui si panel hosting yang secara manual yang kita miliki di hosting kita. Nah, itu mudah sekali. Kita nggak perlu skill, nggak perlu oprek, ya. Ini caranya mudah, dan itu bila kita mau, kita bisa jalankan sendiri. Bagaimana caranya? Mari kita ikuti dalam tayangan berikut ini, ya. Nah, pertama kita masuk di dalam halaman cPanel, ya. Setelah kita masuk di dalam halaman cPanel, ya, kita di sini mengisi pada kolom username dan password, ya. Setelah kita ada masuk di dalam cPanel hosting punyanya website kita. Nah, ini kita mencari apa ya, file untuk membuat file menu domain, ya, di sini, ya, file menu domain. Nah, ini nanti kita akan isi, ya, karena kita ingin membuat subdomain. Nah, kita klik, misalnya contoh isi try aja, ya. Try di ini, ya. Nah, setelah sudah, kita langsung membuat ininya, subdomainnya, maka akan terjadi seperti ini, ya. Selanjutnya, pada langkah selanjutnya, ini jelas kita ke file yang namanya di sini Softaculous Apps Installer. Nah, kita membuat ini, ya, kita masuk ke halaman. Nah, ini kita lihat di sini masih kosong, baru ada apa nama domain website kita yang induk, ya. Setelah itu ini kita install. Nah, kita pilih ini, ya. Ini juga bisa kita pilih. Nah, my blog, apa
Misalnya di sini kita tulis belajar. WordPress. Cara install WordPress, lalu pada halaman apa admin username ya, kita ketik ini hanya contoh ya. Nah, setelah itu bahasa pilih Indonesia. Nah, ini pada kolom ini Anda bisa menulis bahasa mana saja ya. Nah, setelah itu kita install. Bagaimana teman-teman? Setelah tadi mengikuti langkah demi langkah, maka begitu sangat mudah dan tidak perlu kalian, tidak perlu mengcoding ya. Anda hanya menginstal dan membuat nama subdomain. Setelah itu lalu nantinya akan Anda dapat mengisi dengan domain utama yang setelah Anda miliki. Sekarang nggak perlu ragu lagi untuk itu ya. Sampai ketemu kembali dalam acara berikutnya. Sampai jumpa.